Lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongmongve pen kahelo kilometer 20 sose inglong along kedo Hidiso Ramilik polling station under along APHLC asahem kangpupon lapen Sixth Schedule awareness mass joining ameipi tame ingnipon. Bangso amei along aluhi kachetongdun APHLC Central Committee kongchunbang Sarkiri Rongphar, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Daniel Teron lapen Dhonasar Rongphar, Jemsing Teron, Chandra Kro, Bijoy Singnar, Women Wings amaiphi Anima Teronpi atum pen kedanglok penang an asongjapo songjapi atum sitame chetongdunsi ardi pipon. Anparta bangso amei Socheng Dhenta APHLC amaiphu Mensing Phangcho pensi mei chariponlo. Lapen kadokave don 15 ahemtun atum BJP kecharipon kememedet ajok All Party Hills Leaders Conference mate APHLC asong along chepa-okdun. Lasi non kevangji MP kele ke APHLC asongsi kehaiji angring thetan pusi APHLC atum mei along chethanpon. News report, Karbi Anglong Live.